Inactive viruses reactivate during space travel. NASA 20 de março de 2019 Space travel cause de reactivation of the virus in Mauritania of the crevaboard the space shuttle and international space station is, according to a NASA study, a breakthrough tactic de compromise in the future missions to Mars and beyond contente of the de proven truthfulness, from original reliable sources. In the case of a thesis or scientific opinion, the truthfulness of the declaration self of the person involved, and not the fact declared de it, can only be guaranteed. Inactive viruses reactivate during space travel ou togonly l'ias mal-proportion develop symptoms, virus reactivation rates increase with the duration off space flight, and may pose a significant risk to em in future missions. Satish Kameta, from as Johnson Space Center, reported. Nas astronautes suporte vexor e vimontes to microgravity and cosmic radiation, notitumentium on te extreme geforces oftaque of and reentry. Pispes e cauchalenges exacerbated bi more familiares stressors, suchas social separation, confinement and altered sleep-vac cycle. To study the study te physiological impact of space researchers analyze samples of saliva, blood and urine collected from astronauts before, during and after the space Meta during space flight, there is an increase in the secretion of stress hormones, suchas cortisol and adrenaline, via chronic immunosuppressive immune system. According to this, we found that this, of the astronaut's immune system, particularly those tati normally suppress and eliminate viruses, become less effective during space and sand sometimes in 60 days later. In the mid stress in the viral 10 latent viruses reactivate and resurrect, according to this, published the published in the revista Frontiers in Microbiology. Meta-saïd. Sofar 47 of t 89, 53%, Astronauts on short space flight sand 14 of 23, 61%, on longer missions presente presented T-herpes the virus in the saliva or urine samples. Tese frequencies as well as T-amont of viral shedding and marker in T-samples before or after T-flight or of healthy paired controls. Em total, for of no the novo no herpes detected. These include t varietes responsible for oral and genital herpes, HSV, varicella and varicelas auster virus, VZV, vis remaintrolgout life in nor nerve cells, as, well as CMV and EBV, vis permanente Residency, but vitout intercorrências in nor Cells seus during childhood. CMV and EBV, artivoviruses associated with causing different mononucleosis strains or tex, de disease So far, this viral spew is typically asymptomatic, according to e Archers. meta reporter de Tatium six astronauts astronautes symptoms do to viral reactivation, and the symptoms were minimal. O Viver, The Continuation of the Onset of Post-Fleet Viruses My Geopardism immunocompromised or Infected Contact Soy Art, Suchas Newborns. A Space agências Prepare for Mami missions in the space Beyond the moon de Mars, The Risk That Herpes Virus Reactivation representatives for Astronauts and Their Contacts Can Be Come memória Crucial. Developing e Conter Mesuras for Viral Reactivation is Essential to the Success of tes Simissions in T de Space Meta-Site